Ya, itu taruh situ. Wow, kereta uap guys. Ini satu doang. Apanya? Ininya. Iya, itu tulisannya apa? Gambarnya? Duduk. Duduk kayak gimana? Duduk kaki empat, duduk kaki dua. Dede harusnya bikin video unboxingnya tahu. Terus cara ngerakitnya. Bisa ngomongnya nggak kalau di kamera? Teman videoin ya. Ya, enggak, Hanif sekarang ngomong halo guys. Halo guys. Yang baik lah, ntar orang gak ngerti. Halo guys. Halo guys, hari ini aku mau main kereta uap gitu. Nih, ke kamera matanya. Cepetan. Halo guys. Halo guys. Hari ini Hari ini aku aku mau mau main main apa? kereta uap. Apa? Kereta tren. Kereta tren. Dia bisa mengeluarkan asap. Iya. Kita lihat guys. Tuh, itu caranya diisi air. Basah, Dek. Enggak, masuk sedikit. Sedikit, sedikit doang basahnya. Iya. Nih Hanif nih nanti 5 tahun lagi kalau nonton video ini kelihatan kecil banget video ini pasti. Sekarang tanggal 15 Februari 2026. Hanif umur 4 tahun, hampir 5 tahun ya. Iya. 3 bulan lagi 5 tahun ya. Dek, 3 bulan lagi apa 2 bulan lagi ulang tahunnya? 3 bulan lagi. Hadiahnya apa nanti? Tren. Tren lagi? Kan sudah banyak. Ya sih, tapi trennya satu doang. Waktu itu kan pengen James yang kecil. James sudah punya ya? James temennya Thomas. Sudah. Waduh, nabrak. Waduh, nabrak. Pak yang lama ya videonya. Baterai papa lobet dong. Lihat dulu, Pak. Kan dari tadi sudah lihat. Tadi upload ke YouTube. Iya. Soalnya yang lama. Ini video keretanya yang lama. Iya. Sambil ngomong Hanifnya. Tuh dia datang guys. Datang. Lihat asapnya. Lihat ke sini. Wow. Oh. Udah ya. Dadah guys. Jangan lupa like. Jangan lupa Like Ih, nggak jelas. Udah, Pak. Sampai berjumpa lagi. Udah.